lo acabo de inventar. Lo tengo en la nevera, tío. Tengo toda la... O sea, esto es real, ¿vale? Es que no sé dónde meterlo. Todavía no he guardado todas las pollas y los coños de estos de plátano melón, porque no... O sea, es que no sé qué hacer con ellos. Qué barbaridad. Qué barbaridad. Es que es una barbaridad. Está todo ahí porque no sé dónde meterlo.